Aqmescit merkezinde Kötek, Puşkin ve Gorkiy soqaqlarınıñ çatışmasında çeçenler ve Qırım sakinleri toplandı. Şaatlarnıñ sözlerine köre, toplanğanlar başlanğan kötekte bir-birine qarşı pnevmatika pıştavı, pıçaqlar ve şişeler qullanğan. Bir şaat tarafından çekilgen videoda işğalciler, politsiya ve Rosgvardiya hadimleri ögünde qavğa olğanı körüne. Çeçenlerden biri qırımlını saqalına urıp yıqtı, o esini coydı. Rus quvetçileri ücümcini tutmağa tırışqanı vaqıt onıñ yoldaşları buña keder etip, qarşılıq köstermege tırıştı. O vaqıtta zarar körgen qırımlı essiz yata edi. Oña acele yardım çağırdılar, kötekniñ sebepleri daa belgilenmedi. Вот это скажи, правильно было? Вы что творите, ребята? Стоять, видео есть, разошлись. Зачем он человека? Он человека же вырубил. Я говорю, убирай руки! Не уходим! Человека не трогайте. Я говорю, руки дал! Я могу его уговорить. Давай только без этих держу. Я сказал, отошли нахуй! Эй, брат, эй, мы никуда не уходим, эй, мы никуда не уходим. Ну, ты Давай, Никто никуда не уходит. Кто быстрее, блядь. Тот, кто быстро достань. Он тоже ударили он, бутылка, его тоже синяк. Снимать надо было, когда они бутылкой Ну я снял, как он его еб... бороду. Когда этот в сторону смотрит, ему в бороду. Это нечестно, ребят. Эй, эй, мы не трогаем. Вы скорую вызвали уже? Я язык держу. Правильно.